Pawetai mua ki he ki pea malo mo tau te maua e pongpongi whakafofa koen. Koen e tau kalofia ma ki he pongpongi whalaite aho tolu ngofulu koia e mahina koia ko oka topa. Pea whakawhetai o kogo kawange palomari e pe mea kotoa pea mei apina. Koe tau kalofia ma i he pongpongi ni o to'o pea me tohi alu te pa me vahe hono ulu aki. To'o me veso no tahi wa ke veso koe hono uofulu ma taha tohi lute vai ulu aki ves tahi wa ke ua taha pe ni hano whakalea. Lao te ni koe au wesi lute vai ulu aki ves tahi wa pea koia na nao ai ke na hoko ki pete ni hema. He na hoko ki pete ni hema pea pehe na inga tu ai koloko toa peko hiko ki naua pea nau whepehe aki. Ko nao mi eni pea na pehe eia ke te ki nau tolu owa na ui au ko Naomi ka ui au ko mala he ko whai whakamamahi lahi ke te au he mafi mafi. Na ko alu ki tu a ko whonu pea ko toi o miau e si hoa ki api ko maha. Pea koe umaha mo uia iau ko Naomi he kua tukua ki iau e si hoa pea kua whakamamahi iau e he mafi mafi. Koe ka veinga i tau kalofia ma koia ki ahoni o peheni. O kuke kei lele i pe koe ko kei nofo i pe te rihe masiuta. Ko o kei lele i pe koe ko kei nofo i pe te rihe masiuta. Koe talanoa maari eni, koe talanoa eni ki he foki koia a Naomi ka o maa lute i pe te rihe masiuta. Na tau talanoa mahe moni te me tuste i he wikeni i he ngai ves koia ki mua koia o i waha hono ulua ki pe koe whakatau tau eni e waha no ulua ki mui i ngai ves tahi wa ki he ufulu maa taha. Na foki atua Naomi pe molute ku ngatu e kolo. Ngatu e kolo pea ai fuko hovare ato o lahi nau sio me koe ka Naomi tau fuki hamo fulu e nau lofo koe e moa pea nau whepea ko Naomi eni pea toa i rea Naomi he ves no wano tanga e Naomi oa na mo te ui au ko Naomi i he ririu koe ngai koe e molitone paki foku pehe koe huinga ai Naomi koe Merie o na mo te ui au ko Naomi Merie pehe he nihi koe huinga rea Naomi koe rerei pe koe sai pehe nihi koe huinga rea Naomi koe fia aia koe huinga tamai Naomi o na mo te ui au ko Naomi Merie o na mo te ui au ko Naomi lelei pe koe Naomi sai pe koe fia ka mo ui au ko mala pe koe huinga e mala koe kona pe pehe rewa e Naomi he kua whai whakamamahi e mafi ki a te au ki tā whitu upe ai ka tau hanga mo a ki analyse ange ai mo ui koe a Naomi hanga e Naomi o tuku a ki e ia ai o tua tuku a ki koe hui koe mea koe nai hoko mate ai o hono mari a Elimeleki maloni pia mo hirioni i Moape pia ni hanga rewa tuku a ki e mafi tuku a ki e Naomi ai o tua whai whakamamahi ai o tua ke te ia o mate ai koe ia ai hono husepani tika o mafoki ai neongo tama ka tau ki i analyse o ange koe fui whihalangi koe whihalaki a Elimeleki ko ene loto si ko to ai honge pia ne taki rewa ki family ko Naomi fu koe waifi pia koe ngau ai waifi ko ene loyal ko ene mui ki hono ulu husepani tika koe ulu ai family pia tu rewa Elimeleki o take family ki Moape pia si mui ai pe ai a Naomi koe hui koe whihalaki ai whiri pia moe laka ai whai he ulu e family o Elimeleki pia si ue si ai family o wene ware e soni umaina ki tau wako pia me iai ngahi waifi ka pau ki osma o family ngahi whae ngahi waifi ka pau te ke whakatau ngai hame i he family matamata o koe kua whiri tonu o to tonu ke rea atu ke huse pāne rea atu ke he ulu ki tokoni atu ki whakamātu ki ai he koe hana uhinga he ka tonu e hoko koe tāpuaki ai whiri me laka ku mō whai pe ka pau lewa e hala hane ko Elimeleki tene wesia lahi a pite family pe la vea i loto Naomi kona hano loto pere tuku aki ai ai o tua kane kei ki hakaunga ki ai o tua i he whiri whihala ka pau koe uti kei ke mau hao hoa ue kei sinko o ma uinga pitu ke whiri whakapotopoto ha huse pāniti pe a moha tamai pe a watoko tāke ha o ulu ho family whiri haki fo i ulu koe o usai whiri haki fo i ulu koe e hau te ke fia o ki lahi au pita ngai fo i ulu o ki lahi ai mau o kong wha ia ki kananga te mini motu ai tapiri o ki lahi ngai fo i ulu ke whiri mai o ku ke toinga ngau ulu o ke langa ulu o ke whainga tā ia
ko no ina ke fili mai tangata hala to ta hala ka ma nga pito ke lotu ke lai ke fili ma foi ulo usai ki foi ulo ho ke ta puaki o ku ne fai e tisisi ne tai ne honga pe me fai ngata a ko palo pale ma o e me legi ko ho pe ho ngi ko lo to si pa lo to foi pe tak e family o ku ma nga au pito ngai wife ke lo yo lo ke taki o ho ko ta ko ta pa me fa ko loa pe ka palo ko si atu e ngoto e ba ka pa ki fare atu kapteni ki ne ha fa ha fi ko kai ke ko foki a Naomi ko le foki ni pa mai le ba i he mai be ko ya na ku lau mamahi au pito a Naomi pe tu ki le ba ia o tu ha no mo ni ki ha kau ngai ai o tu pe ko fa tolo to tapu ko mate ko ya e ki malo ni pe mo ki ni ko na mate i fa ia fu o tu fa sino i moape ko fa tu punga e me kai o pe he kau to ke ta ko nga lai ka ma fa sino tau mo e ka fa tu punga he me kai he me ko e ku ke kai mala tu ko na tu ko na wo fu nga ko to ai ho me pa na fa no o ia mai mo pa na hu ki be mi ai ai ko family ko muy holo pe me kai ho na ke te pe to lai ka kai ko ang holo pe ko me kai ko asi me ki mari ko asi me ki fa ya ko asi lo na pitu ke wa o poa ki hello tu ko tala ma ko alge ha ko ang holo pe me kai pe ko na alo me kai pe ko o lai tu ia ma ki fa sino ai me ke balon bo krioni mo ape ko fa tu punga he me kai pe na mate ai patamai le Naomi ia ko tu ka ki ko ai o tua ko hanga o tua to na mo ui ki ta pe ai o ko ni una fa nta ngai fili hala me ngai la hala o se pa na tu ka ki o tua hanga ko ni ngai a to ta na alfa de ko na i lu pe ha fa o me le fe pa ki me le mo ta no vai pe ta la mai le ia ku hanga o tua ki ni sia hanga o tua tau te ia tu so no vai ka ta fa mo le mo le na ke tu se o tua ia ho vai tu usi pe ho vai e ko pe ko na ke ko na ko na ke fa uri ko na ke le lahi ko na ke exideni tu usi pe ko ho vai anga fe ke ha o tu si ho vai o ke ko tu ai ta ta ma he ke ni ta pe tu si ho vai fa mo le ala ya to ko la ya ko ifi al ta pu ke pe le mai pa mai ko kansai ma pe na fa ho mai ngai le ko ni no ta mai si ko kinisia ve o tu ki ta te ia ve o tu ko e kai ke kinisi ko ia o tu ka ta te ia o tu kini si pei ai koi ko me ko na ke hena ke fai me ko ya ko no la ko vi o ki kai ke ta fa ku ko ki to la ya o tu ka o ke pe ta ma ya Naomi ko fai fa ma ya o tu ai ma fi ki te au ta pe ne ai ne aya ko ne ta la o na mo te u ya ko Naomi le meri e mo sai mo fi ya kai u ya ko mala o hinga mala ko kona me ka to ko foi a kona ko pita ai ko le kona ko hala be ai loto o ke la fai to pe ke kai ke la ko fai to pe kona le mai loto tai ni ko ke mama hi hata pe na ho ka be por bale ye ana fi pe ko hiri pe ke la fai to ko ya i loto pe kona pe ke al ho lo pe ke ta la o ki loto pe ai kona ya ko ya te ke ta no pe ko me ka de la pe ke me asi mai le fa loto tangia loto te fa more kona ko loto ko o ke mama hi hata ko ta pe ke mama hi fa inga me ka ke lava ya fa to ai ko lava ani ya fi ne ke lava o fa to pe o to ka ya i loto ho mo ko konai ta ba na o no te u ko na merie o ko le pe ko sai pe fia ka u ya ko hai ko mala ko kona me ka to ko si o ko kona ko le a ko kona ko kai kona me ka to fa to ani ko na usio hange ko na u le mani hange kona mo ni pe kana o kare ama o ya we kona au pito ko me ko to me na u fai kona ko la ve ya pe me loto ko hika nai polo parema na u fo wai pe ho ko le vai ko to la le mo tamale Naomi ona mo te u ko meri e ko le pe ko sai pe ka venga ko ya o ahoni o ke sai pe ko ki tanuti pe le masiuta o ha ke pe me ke tu o ke ko ai ke alu ki fe ai me ni me ko ke tu ke ga tangu tu ma i pe de he masiuta ko fe tu e ta po ki ko fa ria ma o ke sai pe ko ke no fe ni ha pe le masiuta o ke me ri pe ko ke no fe pe le masiuta ko fia pe le masiuta he ko a ho ma ki mo a ta tu ha ko kona ko tamala o si mo me ri o si ko kona be kai da sai ko vi pe kai da ke fia ko ha ko mama pe pe ia e to la he na fai fili hala ke mama he me mo fa o tua pe ko me vai ko kai e kona mo tamala mo ko ni kana to to pe ke no pe ko pe ke he masita pe tamale na hu ki tu a ko fonu ko fogi mai ko baha o na ke hu ki tu a he pe he masita ko fonu he ha he o fa he fia he kele he mes fonu he ka ta
fonu he whakamore mo fonu he mea katoa ko na tula te volo mo le whakafonga mai a mo ape ko na tula kai ha se ne ho fulu he wa te volo ke kai ha ta ma mo whakau pa ko na tula te volo ko le mea ke kai ha ase koloa le ai o tua me o mo ui pere to katoa pe mo oli pe tala lot ana mi na bu hu ki tua ko fonu ko mo ui ko ya ki pe te ma si ta ko mo ui fonu o ku fonu ngai ta po ngai koloa ke ka ko foki mai maha he ko ngau e te molo ko finga ke kai ha se koloa ko toa pe mo le hau ke to ho paanga ho koloa to ho mo ui lele to ai mia ke ko toa pe na hanga tua ta po ki ai ko ka pau ke no fo pe ko I pe te he masita talat he ko ta po talat he ko faka koloa he ko fare o ma ko fetu e fo mo no ko fetu e ta po ke tua fo feta e mo ke ai ki ko a ko ni na te tua naomi o toi foki pe ke feitu ko ia pau tika ke tomu ia o tua malo pe ko fe feitu ku ke ia malo pe na ke mo ki e ki ka ku si foki ko ki mamani pe ko ha fili hala ku ke ia o tika ke tomu ke toi foki ke o tua tu pe ke foki ke o tua foki mai ki e ki talat ai foki ma naomi pe mo lute ko kamata anga ia tu ta pa are ko taipe ia pe ko ta puaki ko tu ta o harvest ko tai fo fi ai ko taimi to tonu ne ka mu he kuanga whakaosi ko kuanga ai pe taimi o tu tau ta taimi ki tau foki ki ki pe na fai e na me fili fa mata pot ko le whakatoka ngai nai hala fili ele mene ki o na to ke fei tu hala pe na mati ai pe fai le fili ke toi foki ko fa am ke pore at ke te ko foki ki e ki kai te fei tu malo ke te ko pe mo family ni ko pe ha mo fai na ta me o ke fo wai foki pe ki pe te he masiuta o ke ai fare ma o ke ai tapu aki o ke ai koloa o to pe ke tomu ye o tua ke fai ha kamata fo o me te ko o ke lele I pe ko o ke fa o fa pe ko o ke sai pe ko ke tangu te fare ma I pe te he masiuta he taipe mo I ko ye ki he ki ko feitu ke fili ki ai mo ape ko feitu ia kai ha o auha ko feitu ia o malaia tele to e koloa lele o tua me te koe tele to e whahinga fie ke te koe tele to e whahinga melie ia te koe he koe whahinga melie ia mo I ki heiki o koe whahinga fie he mo I ki heiki o koe whahinga tāpuaki ia o mo I ki heiki teino tau maa nofo ai I he whare ko ia o e maa tangutu mau he whare o e maa peka pauko o si mawahe he whare o e maa feitu e tāpuaki toi whoki ki pētiri he maa he tika ke tomu ia o tua he koe kei melie e pe koe mo sai he taino ke nofo maa wai I pētiri he maa siuta I e whare ma. Ta mai ko blotia ki a Fiona, whai tāpu e kina toko taha katoa pe aho koe. Ia hani I ko na mawahe pe ame he moui te whakafoki mai a Fiona. Pailong hani I una unofo I pete he masiuta, he whare ma pa me whaitu e tāpu aki. Koe blotu ke whakamau ki mautolo mau hae. O na mauto e mawahe, koe whaitu e kia e whonu he tāpu aki. Na me whakakolo e a Fiona. Whamore more eiki, la he taimu mahonga tuku aki I koe. I he mau whiri hala a mautolo. Ma mea koto pena mau whai. Tāpu e kina eiki toko taha katoa pe. Lang lang ia fena si Jesu Christ ko ala mo fa maui. Amen.